bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 28 di april, ami ta Andrew Vrolijk. I ami ta Angie Dirks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Aruba celebra Dia di Rey cu acto protocolar y diferente actividad. Ademas, Aruba Tourism Authority haci entrega di su cuenta anual 2022. Tambe, na Kapel Betania a tuma lugar actividad relaciona cu Dia di Rey. Y den deporte, e di 61 edicion di Harry Jansen Boulevard Loop, un éxito rotundo. Den internacional, despues di 35 aña e obra musical mas famoso di Broadway, El Fantasma de la Ópera, a yega su fin. Nos ta inicia di biaha cu nos prome informe. 27 di april desde djes aña pasa ta un dia cu Reino Hulandes ta celebra dia di Su Mahestad Rey Willem Alexander su cumpleaños. Ayera, esaki no tata nada diferente y Gabinete di Gobernador Su Excelencia Alfonso Boekhoudt y Gabinete Wever Croes hunto cu varios invitado special tabata presente na Wilhelmina Park pa asina conmemora e fecha natalicio di nos Rey Willem Alexander y haci entrega di e Premio Felipe B. Tromp. Awe riba Dia di Rey nos a conmemora esaki cu un bunita acto protocolar di cual nos ta manda e bon deseonan pa nos Rey Willem Alexander cu awe ta cumpli 56 aña di bida. Cu baile, pero tambe cu entrega di e Copa Felipe B. Tromp na nos hobennan cu ta destaca den deporte y tambe e defile di nos hobennan cu a pasa den nan uniform. Esaki tabata un mainta bunita dedica na nos Rey. Masha pabien na nos Rey Willem Alexander, biba nos Rey! Djamars Minister di Turismo y Salud Publico, señor Dangui Oduber a ricibi e cuenta anual 2022 for di Aruba Tourism Authority, ata. Esaki a worde entrega por medio di nan CEO señora Ronella Cruz conhuntamente cu e Hunta di Supervision. Minister Oduber a menciona cu e ta satisfecho cu e resultado y e prestacion di ata den e aña 2022. Danki pa cumpli cu e proceduranan legal y entrega e cuenta anual den tempo stipula pa ley. Pa di 12 aña konsekutivo, for di e inisio di ata Sui Generis, nos tabata tin e plaser awe di por a entregá e rapòrt anual di ata pa aña 2022 na Minister di Turismo, den e kaso aki den presensia di Hunta di Supervishon di ata, entre otro. Mester para keto na e echo ku ora nos reflehá riba 2022, e presupuesto di ata, pues e planesnan ku nos a plania pa ehekutá na e aña aki a wòrdu trahá mediante di 2021. Pues sigur despues di un aña di pandemia ta ta tin hopi insertidumbre ainda y nos ta hopi contento manera nos a raporta caba cu aña 2022 a sigur surpasa tur e proyeccionnan cu nos ta ta tin riba diferente nivel. Y esaki nos a comunica caba, pero un indicador mi ta kere cu ta bon pa resalta atrobe ta e hecho cu nos ta cera aña 2022 ku un tourism receipts ku a krese ku 18% kompará ku aña 2019. Dikon mi ta resaltá esaki? Pasobra esaki ta e entrada direkto pa medio di turismo pa pais Aruba, registrá pa Banko Sentral di Aruba. Esaki ya kaba ta duna un refleho riba e echo ku tambe, entre otro, no solamente na ata pero diferente organisashon, i nos ta kontento p'esei, diferente entidatnan, negoshinan lo a mira sigur mihor resultadonan ku nan a proyektá i pa ata esaki ke men ku nos entrada, entre otro, pa binti 22 a surpasá e presupuesto ku un total di 16%, Si bo mira e resultado di entrada ku nos a generá na 2022. Pa loke ta trata nos gastunan, entre otro, mirando e echo ku kuartal uno nos ta ta tin ainda e fenómeno di Covid, pues ainda e fenómeno di Omicron den e kaso aki, tin diferente aktividatnan ku nos a pone pausa riba nan i komo tal ata a gasta 17% ménos di otro banda di lokual nos a indiká i plania pa gasta na 2022. Kombinando e dos aspektonan aki ta pone ku nos tin un resultado nèto positivo, sigur hopi favorabel pa aña 2022. Mester bisa si ku aña 2022 tabata hopi fuerte, 2023 a kuminsá fuerte, pero nos tur mester tin koutela ku un situashon despues di pandemia ku kisas lo ta normalisando tambe pronto, i esaki no ke men ku e Sigur e desaroyo lo sigui ta fuerte, pero algo pa tene kuenta kuné ku ainda nos ta den, ban bisa, un tendensia di hendenan ku ta gasta mas ku normal, demanda ku ta mas fuerte ku normal i tur ta sigui benefisiá di esaki, inkluso pais Aruba tambe. Pero nos lo sigui monitoreá e situashon. Di nos banda, otro kos ku nos ta monitoreá ta e echo ku entrante aña aki, konforme reforma fiskal, Ata tambe ta haya 7.1% di e toeristenheffing, pues e roomtax, kompará ku 9.5% di e roomtax ku ta awor 12.5%. Pues e ta un rebaho den loke ata ta haya di e entrada aki. Restante ta bai mas bien pa gobièrnu, pero algu ku nos lo sigui monitoriá pa wak kon esaki lo impaktá e modelo i abilidat di ata pa por kumpli ku nos responsabilidatnan. Nos ta hopi satisfecho ku aña 2022 i di mi banda un palabra di gratitut i pabien na e ekipo kompleto di ata, un danki sigur na nos sosionan tambe ku sin nan no por kondusí i yega na e logronan ku nos a registrá i tambe un danki na Hunta di Supervishon di ata i sigur awor aki na Minister tambe ku lo tuma su tempu awor aki i diligensia pa revisá e rapòrt anual di ata i nos ta spera ku pronto nos lo haña un aprobashon di su banda tambe. Pues un danki i pabien na tur ku a kontribuí na bunita resultadonan pa 2022. Y televidente ora nos bolbe, Kapel Betania a organisa un evento familiar p'e comunidad di Aruba. Tambe Fundacion Autismo ta organisa un evento dia 30 di april proximo. Keda cu nos, nos stay back mesora. RBC will soon be celebrating 115 years in the Caribbean. Inspiring us to continue to look forward for better ways to support you. So we're making changes to serve you the best we can. And continue to listen to your needs. We want to be clear. That we will continue to strive for better. To look forward to you being our customers, community, partners and employees. Working together as our parents and even our grandparents did. A chain of islands with a common horizon. RBC, committed and invested in the region now and into the future. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla. Pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Den un entrevista cu studiante di Universidad di Aruba Kevin Valderrama y tambe Jose Luis Melo, lo ta organisando un evento pa Fundacion Autismo Aruba yama Relay for Inclusion, cual ta bay tuma lugar dia 30 di april proximo for di ocho or y mainta te cu dos or di atardi. Un careda unda personanan por crea un grupo di cinco pa participa den esaki y e actividad ta wordo acompaña pa Ibiza. Jose y Kevin ta elabora riba e motibo tras di esaki. Studiante di e Facultad di Hospitalidad y Turismo di Universidad di Aruba. E proyecto aki ta pa un curso cu ta encera tur loke ta eventonan. Anto nos a kis e Fundacion Autismo ya cu nos a ripara cu no tin hopi conocimento di locual ta autismo na Aruba. Dus nos kier implementa y aumenta loke ta con pa trata cu hende cu tin autismo, con pa reacciona, tur eseinan. Autismo no ke men diferente, dus nos doel ta eigenlijk pa inclusion, cu nos tur ta mescos y pa deal cu nan tambe den nos comunidad. Nos ta organisando un fundraising event, esaki ta un evento pa recauda fondo pa Fundacion Autismo. Esaki lo ta team building games, mas tanto aimed pa empresanan, pero tambe family and friends. Mi por menciona cu awo nos tin Web aden cu su team, nos tin Giannis, Nos tin compra, nos tin CMB, pero tambe nos tin teamnan di amigonan y families, tur ta welcome participa. Ta importante pa menciona cu ta dieseis spots so nos tin, nos tin mane cuatro spots ainda, cuatro pa tres spots available. Nos lo tin tambe food and beverage section, sandwiches, hot dogs, drinks, non-alcoholic. Tambe nos lo tin performance di Club di Movimiento, nan ta bai haci un baile mas o menos di seis minuut. Esaki tambe bo sa, animando e competencia cu esainan. Tambe nos lo tin hende comentando e evento live, kico ta pasando, ken ta ganando, tur esakinan. Nos tin diferente premio pa e ganadornan. Tambe nos tin raffle prizes Cu cu bo ticket di cinco florin bo por gana diferente premionan. Nos tin dinners na Hyatt, na Eagle, tambe nos tin wine bottles, diferente productonan di empresanan local cu a sponsor nos. Tambe nos tin un smart, un led TV, 32 inch, dus cu bo raffle ticket di cinco florin bo ta participando den esaki. Dus even though si bo no ta logra ser un team di cinco hende pa participa, bo por still cumpra bo ticket y bo lo ta den e wega. Y claro, e ta djadomingo, cerando luna di autismo, y mi ta invita tur hende, lo ta un bon time. Cuando empezamos con el proyecto realmente no sabíamos muy bien, no teníamos muy buena idea de qué era autismo en general, eh, pero paso a paso nos dimos cuenta de, nos fuimos educando en diferentes niveles de autismo, eh, como los efectos que tiene y realmente nos dimos cuenta de la importancia de la fundación porque hay casos de personas que han logrado muchas cosas gracias a la fundación eh, y esa es la prueba de que eh, no solo esta fundación que se, que se enfoca en autismo, sino todas las non-profit organizations son muy importantes para una isla como Aruba, porque al ser pequeña eh, requiere recursos o de apoyo eh, para personas que nacen con eh, condiciones especiales. Entonces, las, este tipo de organizaciones tienen una importancia mucho más relevante en una isla como Aruba. Ayera 27 di april riba celebracion di Dia di Rey, Kapel Betania a organisa un evento familiar pa comunidad di Aruba. Suzette Kelly Boekhout ta elabora con e dia aki a bay y tambe e motibo tras di e evento aki. Nos di Fundashon Kapel di Betania tin nos komo tarea pa protehá i kuida e edifisio aki, prinsipalmente e kapèl ku ta algu úniko den e region di dus Aruba. I tambe ku nos ta hopi kontentu ku Monumentenbureau ku a otorgá nos komo e seyo tambe komo un monumento protegí. Loke ku mi por bisa tambe ta ku kidenan nos tin un eksposishon Historia di Parokia di Nort. Nos aki ta hasi eigenlijk ku nos ta no solamente ku e ta e kapèl sino nos ta duna tambe informashon tokante e promé e dus e hesurnan ku a biba kidenan, kiko tur nan a hasi pa e parokia, kiko tur nan a hasi den Nort. Dus esaki nan nan e bishitantenan ku bin awe a haya e informashon ei. Banda di esei lo nos por bo por a wak tambe ku ta tin hopi aktividatnan pa mucha, ta tin face painting, nos tabata tin photo booth, nan tin workshop going on, dekorashon di cupcake i weganan tradishonal di antes unda ku e muchanan ta partisipando riba e vèlt trahaina ku dus e ta un ambiente di famia awe, no tambe nos tin gra danki na E artistanan ku a kolaborá ku nos, nos tin nos ta tin Criss Cross ku a duna un presentashon, nos ta bai tin e skol di harpa, aki rato nos tin un skol di baile, dus e ambiente ta e ambiente familiar. Tambe awe komo Fundashon Kapèl di Betania nos ta hopi kontento ku nos a haña e bishita di Nuncio, dus e obispo di mas halto den region di Caribe, ku a pasa bishita nos kapèl i tambe pa wak e hóbennan den akshon na trahando pa nan logra yega nan meta pa bai Portugal. I nos ta pasa mesora pa e sorteo di Loto e Loteria di Aruba ku ta anunsiá ku Loto sinku a bira un miyon seishen mil florin. Djasabra awor bintinuebe di aprel ta bo chèns di bira e siguiente miyonario ku Loto i gana un miyon i seishen mil florin ku Loto sinku. I ku e teket ta kosta solamente kuater florin. Kòrda chèk bo teket trempan pa asina bo tambe ta den wega e miyonario aki. Gana ku Loto, e loteria di Aruba. I televidente, próksimamente ta tuma lugar un beach cleaning. Tambe 10K Harry Jansen Boulevard Loop un éksito rotundo. Keda ku nos. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Danki pa keda ku nos televidente. Den un entrevista ku miembro di Parlamento Hubenil Tayen Frans a elaborá riba e beach cleaning ku lo ta tumando lugar mañan bintinuebe di aprel. Esaki ta tuma lugar den ora di shetor te ku dies ora i mei di mainta na Boca Grandi. Tayen Frans ta sigui elaborá. Djasabra awo 29 di aprel mi ta organisando un beach clean up. pa di shetor pa dies or i mei i mi lo ke invitá hende di Aruba pa bin partisipá na e beach clean up aki. Boso lo por wak un QR code riba e poster di e beach clean up i ei riba or por sign up pa drenta e beach clean up i tambe por wak mi number ku ta seis kuater un kuater sero sero dos i bo lo por yama mi pa mas informashon. Nos tur lo meet einan shetor na e Anker Kòrá i si bo no lo por make it e ora ei mes, nos lo wak bo òf topa bo na Boka Grandi mes. Esaki ta un kolaborashon ku Kolegio Nigel Matthew i Parlamento Hubenil i esaki ta djis e beginning, lo tin mas mas proyekto den futuro. Mi lo ke bisa danki tambe na Ecotech, nan a mesora ora m'a bai nan a bisa ku dus nan a tuma nos ku open arms i nan a bisa ku nan lo bin tuma nos sushi, nos sa kuantu e ta kosta pa piki shushi i awoki ku dump a sera pero Ecotech a bin ku su man habrí pa piki nos shushi por nada, so mi ke bisa danki na Ecotech. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den cuadro di e celebracion di Su Mahestad Rey Willem Alexander, ayera tuma lugar e 10K Harry Jansen Boulevard Loop y nos di Telenoticia tabata t'ey presente. I den kuadro dje selebrashon di Su Mahestat Rei Willem Alexander su aniversario, anualmente ta tuma lugar e djes kilometer Harry Jansen Boulevard Race. E aña aki, den su di 61 edishon. Ganador overal di esaki tabata Christian Pereira i den damas e atleta hoben Rebecca Jansen. Un pabien ta bai na tur esnan ku a partisipá na e grandioso karera aki i komo tambe na e organisadornan pa sigui organisá un di e kareranan mas emblemátiko di nos isla. Ami ta Andrew Vrolijk pa Telenoticia. I nos ta bolbe un djis ku e sekshon internashonal. No bai niun kaminda, Telenoticia ta kontinuá aki un rato. On the street they look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. E ta mi bisiña. E ta mi ruman. E ta mi kolega. E ta mi prima. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Y den segmento internacional, alcaldenan di continente americano a reuni e siman aki na Denver, Colorado, pa promove e cooperacion regional. Ademas, presidente Joe Biden y presidente di Sur Corea Yoon Suk Yeol a reuni y a declara cu nan ta cla pa enfrenta cualkier desafio. Ademas, segun expertonan ta destaca e poderoso aliansa entre Rusia y China pa manipula e vision di Occidente atraves di plataformanan di comunicacion. Y despues di 35 aña e obra musical mas famoso di Broadway, El Fantasma de la Ópera, a yega su fin. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Como un foro para proponer soluciones enfocadas a la sostenibilidad, equidad y resiliencia, la administración Biden creó esta primera cumbre de las ciudades que reúne alrededor de 250 alcaldes de todo el continente americano. La embajadora Nina Hachigian es la enviada especial de Estados Unidos para la diplomacia de la ciudad y el Estado. Tenemos que aprender de nuestros socios locales. Ellos son los que miden, cavan, plantan, educan, tratan, responden y movilizan. Esta es parte de la razón por la que el Departamento de Estado creó mi nuevo cargo. El departamento trabaja en estos mismos problemas transnacionales, pero desde un ángulo diferente, por lo que tenía sentido conectar los puntos. La conversación que en varias ocasiones se ha tenido para atender temas de desarrollo de las ciudades, dice Pablo Lazo, director de Desarrollo Urbano para WRI, podrá llevarse satisfactoriamente a la implementación tras este encuentro. Las migraciones también estarán en la agenda, ya que el continente americano es receptor de 59 millones de migrantes de diferentes regiones, según la Organización Internacional de Migraciones, con datos de 2020. Camille Mackler, de la organización Truman, destaca que ante el cambio en la visión del manejo de la crisis migratoria, alinear expectativas es urgente por el bien de estas poblaciones. La agenda oficial que se llevará a cabo hasta el viernes estará acompañada de decenas de eventos alternos para presentar propuestas y acuerdos de cooperación entre ciudades, no solo capitales, de nuestra región. Estados Unidos atracará submarinos nucleares en Corea del Sur. El presidente de Corea del Sur, Yoon Suk Yeol, y el presidente Joe Biden anunciaron en la Casa Blanca un nuevo acuerdo pese al Tratado de No Proliferación Nuclear firmado en 1991, donde ambos países se comprometieron en retirar todo su arsenal nuclear. Un compromiso que hoy se marca en 70 años de relación bilateral. Este año marca el 70 aniversario de la alianza entre nuestras dos naciones. Es un vínculo inquebrantable forjado en la valentía y el sacrificio de nuestro pueblo, santificado por la sangre de las tropas estadounidenses o coreanas que lucharon y defendieron la libertad. Esta nueva declaración de Washington es una respuesta al aumento de las pruebas de misiles balísticos por parte de Corea del Norte en los últimos meses y estipula que Estados Unidos tendrá el control operativo de sus armas nucleares desplegadas en territorio surcoreano en caso de que Corea del Norte emplee arsenal nuclear. Hoy me enorgullece decir, señor presidente, que creo que nuestra asociación está lista para asumir cualquier desafío que podamos enfrentar. Lo vemos en el Indo-Pacífico, donde nuestra alianza es el eje de la seguridad y la prosperidad regionales. El acuerdo también exige que los ejércitos de Estados Unidos y Corea del Sur fortalezcan el entrenamiento conjunto e integren mejor los activos militares de Corea del Sur en el esfuerzo de disuasión estratégica conjunta. Durante el encuentro, Biden elogió la entrega de 230 millones de dólares que Seúl le hizo a Kiev, pero pidió un rol más activo para repeler a Rusia. Desde Washington, Diva Lizette Cash, de La Voz de América para Telearuba. Después de 35 años y 14.000 funciones, se terminó el musical El Fantasma de la Ópera en Broadway, con masivo público que llegó hasta el gran evento de cierre. Esta obra, inspirada en un clásico francés, cuenta cómo un alma misteriosa aterroriza la Ópera de París para atraer a una joven vocalista que ama. Tengo algunos recuerdos divertidos, recuerdos muy graciosos. Yo buscaba las notas altas y se me caía el vestido, cosas tontas que sucedieron. El Fantasma de la Ópera es el musical de mayor duración de la historia del teatro en Broadway. Pero en los últimos tiempos, incluso antes de la pandemia, perdió mucho dinero, según confesó su productor, Cameron Mackintosh. Eso llevó a Andrew Lloyd, creador de este musical y de otros 22, a ponerle fin a esta obra en 2023. Normalmente haría esto con Cameron, pero Cameron ha hecho un trabajo fantástico esta noche. Me gustaría empezar porque la verdad es que no tengo nada preparado. Estaría ciego si no le dedicara esta actuación a mi hijo. Esta historia de amor permanece en los corazones y la memoria de los amantes de los musicales, pero el fantasma de la ópera siempre estará presente para conquistar el amor del público que disfruta la música y los clásicos del teatro. La utilización de mensajes precisos contra Estados Unidos, la Unión Europea y el mundo occidental es un objetivo comunicacional de multiplataformas que se refuerza con la alianza entre Rusia y China bajo la misma premisa. Así lo analizan catedráticos reunidos por la Sociedad Interamericana de Prensa. Estos investigadores destacan el uso de medios de comunicación que se adaptan incluso a la audiencia de Centro y Suramérica con la narrativa de manipulación. Se habla de que el gobierno de Ucrania es una marioneta de Estados Unidos y de otras potencias, esto haciendo referencia a la Unión Europea, que los funcionarios ucranianos son ultranacionalistas y también que apoyan o simpatizan al nazismo, o sea, con el nazismo, ¿no? Una muy importante es que Occidente es un enemigo que desea destruir a Rusia. Otra pieza de esta expansión ideológica mencionada en el panel de la CIP es la cercanía de China hacia expertos, autores, periodistas, estudiantes o influenciadores con la meta de dominar el mensaje sobre la nación asiática. En la conferencia se advirtió sobre la alianza de este proyecto con naciones como Cuba, Nicaragua y Venezuela. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Pasa un felis fin di siman, felis dia di labor, te djamars.